Si aphrangsi pherangke klembangphu do-an aphan sitame labangso pherangke amei chopha pen nanglitum labangso achatai along kevang apot kiro parpikpiklo. Si jasemet pet pini nelitum pherangke kepha pen labangso achatai pen Karbi Anglong arat atok keno kedo arat aphan kapachini kangtung abangke jasemet pet labangke PGR VGR mate Karbi atum therak nangkok na, Karbi atum remhok na, Karbi atum haivek nangji lapen Karbi atum kachesong chunvek nangji pu labangso ase angtong kedo labangso thepi pensi pini labangso pherangke amei abang kaphalo. Si jasemet pini labangso pherangke achatai pen kechengsi alam pachini kangtung abangke kedamtang niphai 11 arni labangso kechengsi kachesong kangthurthu labangso Karbi Amei pu labangso Karbi atum thurpak pen labangso kachesong, halaso angthun chesongdet pen niphai 12 arni alanglitum eviction notice pilo. Halabangso eviction notice pidet pen atumi an abangke niphai 26 an abangke ni 15 kechoklo mate halabangso notice ateng pen ni 15 angbong pen alanglitum ladak pen cheterek nangji pu halabangso lo kepi ke atumi an pleng-etlo. Si atumi la mate atumi dik an abangke CEM Tuliram Ronghang alangli lam kapangdak ateng pulo tangte don 22 atum halabangso eviction notice pidet pen mate la eviction klemji pu halabangso thepi pen High Court along alanglitum lamhoi pidamdet pen stay order mandet apotsi eviction abangke klem nodakpo mate hem abang tharli nodakpo. Amat non abangke alanglitum abangke lahai pai kangkai, kopine fencing, kopine biri bithung kangkai halapuson si hadak abang klem rongpo pusi alanglitum pangdak. Lasi jasemet pet abangke ilitum klardak alam kachinine abang isi abang kenangsot abangke halabangke PGR VGR along aron ri pen kedo don 2004, 2004 household atum si hadak la aron ri pen kedo pusi isi a-record mate ladak la circle office pen abangke longponlo, alanglitum riponlo. Halaso angbong pen don 22 mate 22 household mate 22 a-family atum si court along ke pali damchot lapen stay order pu ta kali. Atumi dik arni si pini laso penang alam pangdaklo. Ahokpet abangke kre kedamtang 12 arni labangso PGR VGR aputhak kechengsi labangso keche kebe atum la don 22 atum lamhoi pidamdet pen council atum, standing council atum dundedet mate council atum advocate abang pali damdun, pali dundedet apot abangsi ahokpet abangke puthot thu non next date abang pinangkoklo abangke non puthot thu niphai 5 arni abangsi labangso case abang vangpo. Lasi amutpi abang atum lang nang pulo tangte non abangke keklem kapangkre asonsi itum penang theklong lapen keklem kledetji kethai lapuson kaprek kaprek lapuson kachetevar kachehekji, konat aphan karvakji, okdai kapinchong halapuson atomon abangsi itum theklong-iklo. Lasi chu kachesong angthun jasemet abangke itum chu kedamtang amei along ningje thiplo, kachesong abang pirthe council atum jonghele cheparai, jat le klem angdeng dengpon, jonghele alangtum order abang papass, jat te alangtum cheklang, jat te alangtum klem pusitame ahut amutpi abangke ilitum ahin pen hem ketong hem kiru lapen amutpi keklem abang thekpon longle tik abangke ilitum abangke kachesong abang sase lapen ingtonte lapen Karbi Anglong arat atum ta labangso kachesong amedi abang pamep longle pusi kedamtang apor ta thanlo lapen anuttin ta labangso chisik mek-et pensi kedolo. Halasonsi hala kedamtang angthunsi, halaso angthun abangsi itum non riponsi pini abangke ladak Arboretum Craft Center laso cafeteria along kedamtang halabangso kachesong angthun halabangso Karbi Amei kechengsi chesongdet pen angthun angdeng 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 vangsi pini an abangke ilitum la phelangpi arat atum jasemet pet haladak areng ahu keso, haladak alongle phelang aphong aphong areng ahu keso, dak alongle phelang kedam nang longle phelang nangkithi pen cheklong angdeng angdeng halaso kesung kepho kachechak un-e si jasemet pet nelitum ke jongsi halabangso PGR VGR eviction jongsi halaso kachesong jongsi chunchedet pulo tangte ilitum ahin pen abangke do un-elo lapen hadak Kopili arat atum ke reng un-elo mate phelangpi arat atum abangke kedo kethak abang sungkrung chatdipo pu halaso pathe pensi pini ilitum dak phelangpi arat pensi Karbi Anglong along party do-an, song do-an, organization do-an, hamphang song do-an aphan sitame nelitum abang isi invitation mate chophalo labangso along isi bidi sore chepachoi seroi pen kevangji lang arni keklem kedam pen isi cherok tok pen kosonsi kapachundetji ma, kosonsi rat kangthurji ma, kosonsi council atum lapen state government atum non anta lamthe isi chepaklangkle pin nang halaso apotsi non state atum tamang, state atum tame labangso PGR VGR kachesong along kosonsi athepi kirip thipji ma pu halabangso thepi ensi pini mei phalo sitame penang asong atum party do-an aphan atum aphan tame chophalo lapen anparta hamphang song do-an atum aphan tame chophalo sitame penang atum vanglo, penang atum kevangve atum ta dolo. Lasi pini labangso achatai along ilitum jasemet pet abangke kiripon alamthe abangke lahelo. Pini dak chingvai chingsai pen penang asong atum dolo, so-arlo asong atum dolo, penang lo charli asong atum dolo, penang asong Karbi Anglong asong hangphang chelangpet pen pini ilitum kiripon alamthe abangke non kevangji niphai 6, mate mo achiklo August 6 arni Karbi Anglong atok ano rat do-an atum edon inut Karbi pu chechini pen lapen Inglong aso pu chechini pen anuttin tame thurpet pen halabangso kachesong puthot tu isi Diphu along doji. Halabangso kachesongji labangke council alongsi ilitum isi memorandum abang itum pajiriji labangke Governor, President lapen Chief Minister lapen CEM, Chief Executive Member Karbi Anglong Autonomous Council, alanglitum aphan isi pinpur alo abang pajirji. Halaso ateng pensi itum dak kachesong angdeng mandeng pon-ikpo. Lasi jasemetpet labangso kachesong along abangke anuttin ta cherap chiri pen chenglok anuttin ta inut, non labangso kachesong lake PGR VGR kachesong, jasemetpet lake PGR VGR kachesong kalidet pen nonke labangke Karbi atum aman apeng, Karbi atum arje, Karbi atum ardi lapen Karbi atum isi ajakong asonsi nangmanlo apotsi labang anuttin a-Karbi atum along ta nangli party song dhorom chipupepin pen anuttin along ta arpu do-etlo apotsi non kevangji niphai throk arni abangke anuttin nangli hidi asai le do, pirthe sonsuri asai le do pusitame nanglitum Karbi pu chechini pen, nanglitum Inglong aso pu chechini pen, nanglitum anuttin along ta labangso arpu do lapen keklem nangji abanglo, akarjap nangji abanglo pu chechini pen labangso niphai throk arni labangso achatai laso amei along vang pen isi armu abang nangchepaklangpo pusi ning theklo lapen kachingrumji, kachingriji labangke Birla along hadak Saruda a-field alongsi ilitum hadaksi chingrum-ikpo. Haladak pensi ilitum dak memorandum nangkethonji aphan abang itum jengtoi jengni pen dak armu, asuri armu ko-ansi kedo ma Karbi Anglong atok ano kedo-an anuttin abangphutin tame nang jengtoi jengni pen nangkebarpet pen dak armu nangchepa-ong pen Karbi atum ke non aphrang a-Karbi ason kalilo, aphrang a-Karbi atum sok puname asonsi alamso kar-urum ra mepchok kalilo, non abangke kachesong tanglo lapen karjap tanglo te arjap thip thirthip lapen chunchetik abangke klemthipji pu kachepaklang pen karjap seroi pen anuttin jengtoi jengni pen labangso niphai throk mane 6 August abangke kevangji pen nanglitum labangso along ansose ahir asang abang ansose isi angtong chepado pen non tongsokot pen eviction abang klemserak nangpo lapen anpar abang ta state government atum non an sitame law enforcement abang nangkipiji pu non ta thangnat ta pangdakdelang, lasi state government atum ta alanglitum ta tongsokot pen labangso alam pangdangserak nangpo lapen anpar abang ta eviction keklemkle, keklem aphrang kachesik kachedang nangla ajak dolang lake nelitum ta chinilo. Lasi labangso angbong along ajak penang council atum keklem nai akenangsot dolang, hadak ke illegal pu pangdak-etlo, aron relo pu pangdak-etlo pulo tangte haladak kedo kethak keklem kedam anta angton aron re saiselo. Hadak beha business keklem, hadak trading license, hadak trading activities, hala ta aron relo, hadak free land along mate hadak longle along sai katiki hala ta aron relo, lasi lahai kadokave do-an ma pajok phunangpo, la eviction klemkle sek abangke lasi angdeng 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 abangke ilitum thabang halaso arni abangsi pinpur alongsi pajirponpo lapen anpar ilitum asi angtongsi halaso arni chepado-ikpo, lalo ton marlitum. To, lasi pini pherangke amei along mate pini ladak chethan chimumlo, si mei chok kepha hadak Phelangpi arat pen isi mei kepha pon do, lasi laso amei along ilitum sitame nangchetonglo, KNC ahin pen sitame. Lasi ladak abangke lahenlo je kedamtang apor penang an ladak chiklo jon pho throk laso PGR VGR alam hi pen sitame penang an isi pending ason dokoklo. Lasi laso aphuthak hadak ahok akangsai mate ilitum laso alongle abang koson pensi pajokji ma, laso abidi abangke prapjin pen klem nangpo pusi nelitum sitame la kadokave rat alongsi nelitum tame laso asi angtong abang dolo. Lapen jasemet jongsi dak chu kedamtang achiklo, kedamtang kalilo, laso February achiklo, labangke dak all party sitame ingnilo, all organization do-an, intellectual do-an sitame lasi kadokave cherai mane chekroi sarsi labangke eviction abangke deng nangpo pu alam sitame klang. Lasi laso det pen sitame ako high power committee la sitame sengponlo, je laso SOP pen chenglok ason amung kopi pima ka requirement kenangji aphuthak kachingvaiji aphan sitame. Lasi isi alam abang neli kadu kangtung ke lahenlo, je non abang jitu Karbi Anglong Autonomous Council CEM ahin pen kepangdakpon labangke High Court pen alangtum stay order vandet amatsi non amat ke tharle longledetlo pu alam kaningje. Lasi laso ahormu abangke haladak ilitum February kachingvai ahut hala chekroi sar pen aphi ladak ajak advice sitame klanglo, je Council pen High Court along sitame caveat pidamdetlo pulo tangte, ladak ke anut kaprek je High Court along ke lam ki case kipidam thu pen ke lake thang action avedetji apotlo. Sitame kopi pusi laso kepangkre abang dokok ma, la sitame isi kadu kangtung dolo. Lapen Sonia Lamthe ke lahenlo je ladak laso action kedam along dak Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen alanglitum nini aphrang haladak si hidi along abang kehingdam, banner kehingdam sitame dolo. Tame non birta kelong ateng abangke lahai ajo sitame alanglitum abangke kacheterekji kalisi ladak ako nujok ke-ethu kesonthu pu lason abirta sitame long. Lasi labangke isi abangke chetherak me alam he. Je ahokpet abangke haladak kedo atum abangke pini council aphansi isi challenge asonsi dokok. Lasi labang jongsi pavedetji pulo tangte labangke dak council lapen state government pen sitame alanglitum isi advice en pen ladak abangke jitu Supreme Court order ateng pen ladak illegal encroacher pusi pulo, ladak angtan pen kevang kedo atum aphan abangke mane prapjin pen isi apor en pen sitame ketharleji aphan abangke alanglitum klem ponvek nangji. Kali pulo tangte Karbi Anglong alongle abangke pini PGR VGR amen pen, pini ke konane border amen pen, penap ke konane solar project amen pen po, isi pen isi laso alongle abangke lapu-ansi ilitum abangke avebompo. Pulo tangte ilitum kosonlo khei longri kecherai kom thekpo. Lasi laso alam sitame jasemet anuttin ilitum Karbi Anglong kedo arat atum sitame labang matha nangji. Lapen mo tarik 6 arni rat kachingrum laso amei along sitame Karbi Anglong, West Karbi Anglong atok anu pen sitame rat kachetoji aphansi nelitum sitame choningridunlo. Lapen ladak ilitum anuttin sitame methang akam, methang asai pu chematha pensi ladak kiri karlan along sitame willingly alanglitum kadokave sitame ladak nangkachetodun doji pusi nelitum sitame laso si ning kethe pon dolo lapen choningri ponlo. Cholo. To. To, aphrangsi pherangke kedo-an aphan choro pajirlo. Pini dak Diphu rongsopi Arboretum arlo cafeteria along pini kachingvai abangke jasemet kephapon abangke Phelangpi arat pu pensi pini phaponlo, kopine asong pu pen le kephapon ke kalilo. Si pini kepha ta rat chari asong kedo-an aphan ta lo pajirlo, anparta hamphang along lo charli asong punon, so-arlo asong punon, kedo-an aphan ta kachini an ke nelitum ke pha pachetang pondetlo. Lasi kevang kevangve ta dolo, seta kevangvelang atum sitame non ephrang ke vang nangpo lapen vangji pusi nelitum ahin pen ke ning chepathe ponpo. Lasi asontin amat ke party alam ke cheton-e nangne pu apotsi ason pen ason kethak pon nangkoklo, si non ason son ta kedamtang mo heta ni ta pulo. Thangthang achiklo 20 arni dak Karbi Anglong arlo asong kedo-an lapen kethe kere kedo-an chetong phrongsi laso ta chipulo, la PGR alam aphuthak abangke ilitum rat chari alam pen ke jasemet ke patipledet nangji pusi laso alamsi pulo. Lasi nonsi laso angthun ponbomlo. Lasi pini kachingvai kachehang nangkok athe abang jasemet council kachari atum ilitum aphan jasemet ke lam ahin kaprek pondet asonsi theklonglo, lam mate lam chobaidet asonsi theklonglo. Kopiloma pulo tangte High Court order dokok amatsi nelitum katharle asai angdeng abang klem longledetlo pusi jasemet ke rat aphan kethan. Seta labangke ahok alam kali pusi pu nangkokpo. Kopi apotlo pulo tangte High Court pen abangke bang 22 a petitioner mate case kipi atum, hala bang 22 atum aphansi non la eviction keklemji pu council atum notice kipi. La don 22 aphan abangke non amat abangke tharle pon longlelang pusi kipu. Mo mo ta tharle longle pule pu kali, non ephong court along hanghe aphrang pulo tangte non Paipai achiklo 5 arni laso angbong abangke tharle pon ritha ponsi kipuchot. Lasi lake dak don 2000 sose aphai do, 10,000 sose dak aphai do, halatum aphan ke tharle ri pule court ke kipu kali. Lasi laso alam abang jasemet ke Karbi Anglong arat abang kachini abang klardak nangji. Lahai thelo. Lapen theni abangke dak jongsi PGR VGR lo pu pangdak-etlo, eviction notice pi-etlo, tharle nangpo puta, thur nangpo puta. Ante thur nangpo pu jongsi order pi-et aphi, dak abang beha bepar abang klemthu longlang pulo tangte kopilo ante lake. Tharle nangpo, thur nangpo pu order pi-et aphi dak abang sai tiki longbomlang pulo tangte kopi akatharle lo lake. Thur nangpo dak pen, cheterek nangpo pu order pi-et aphi ladak abang kopine sorkar pen kipi a developmental schemes abang klembomlang, hemso ta kimbomlang, hemthe ta kimbomlang pulo tangte kopi akatharle lo lake pu abang charju nangkokpo. Lasi ladak abangke parlin parlo, ihin abang thur nangji pu ta pubom, ihin abangke beha bepar ta paklembom. La abangke chetonte telo, chekengke telo la abang. Lasi Pini abangke dak song do-an sitame pini chetong phrongsi chingki nangkoklo. Si pini dak kacheparai pon abang lahelo non Paipai chiklo nangkeleji throk arni abangke Birla pen dak council achatai along an abangke armu chejeng vangpo lapen laso arni abangke pinpur alo abang pajir nangkokpo lapen isi sikvot alam abangke pu nangkokpo, council atum jongsi katharli asai angdeng along abang jongsi kapangkre dobomlang lapen alam katevarji aphan bor-i ponbomlang pulo tangte la-an sose sikjit akachesong Karbi Anglong arat thekphrong manghuphrong lapu-an angdeng abangke lake deng nangkokpo. Jongsi council kachari atum abang alam katevarji aphan bor-i ponbomlang pulo tangte. Lasi jasemet Karbi Anglong arat aphan labangso achatai pen nelitum kachiningriji abang lahelo, pini ke kopine asong pu kali, kadokave ta song aphan ha hem chibi tekangkoksi pini dak inut a-Karbi, inut Inglong arat pusi dak pini nangchetonglo chingkilo nelitum. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an non nangkeleji Paipai achiklo, August achiklo throk arni mate 6 arni abangke ilitum methang methang ajakong pen dak Diphu rongsopi an ke nangpaleji lapen nangkachesongdunji aphan abang nelitum ahin pen ning aklong pen chiningrilo. Lasi lason kaprek alam ke ilitum mo chethan ponthu na. Oh, ni, mane. Aphrangsi media abitung atum aphan akero pilo. Pini nelitum kedamtang PGR, VGR aputhak alamthe pen kachesong ha kecheng pen non pu-an tame dobomlo. Lasi labangso kachesong abang ke chengtangdetlo apotsi kapajut ta kenangsot. Labangso ateng pensi patumi hedong sitame pinangpi arat atum pen kachiningri alo nangpiponlo, nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum aphan sitame labangso kachiningri ateng pensi nelitum pini tame chetongdunlo. Kadokave alam sitame chingvai chingsai ponsi chedondun sarsi laso kachesong along abang ke kecheng pen ta do apotsi non kapejut along ta doji. Lapen labangso kachesong along klam along abang ke kedo-an Karbi Anglong, West Karbi Anglong, East Karbi Anglong rong atok ano kedamtang ason ongdung kachesong pen non ta kevangji tarik 6 August chiklo sitame ongdung pen nanglitum rat akacheto chesong rapetlo pulote labangso a PGR, VGR eviction abang ke akatharli asai abang ke junponvekji pusi nelitum ahin pen ta ning thedo. Lasi kadokave aphan sitame nelitum asong pen sitame chophaponlo. Itum ning isi pen rangri angdon pen kachesong abang chesongponveklonang. Pen itum akachesong abang chunvekji pusi abangphutin sitame ning thedo. Pen laso kachesong along kadokave Karbi Anglong arat sitame aning kehang jongjong kehang pangtar abang kalidet nangji, methang akhei longri kacheraikom aphan abang ke aning kehang pensi vangpo lapen vang rinti si chesong rapetpo pusi nelitum pen ta choningriponlo Karbi Anglong arat do-an aphan sitame. Laso abang, jasemet abang ke la eviction klempo pulote amo pu alangli Ingti sangho ta ningje-iklo. Eviction non klempo pu alanglitum eviction notice pidet pen ke alanglitum declare lo, lake aron rilo, lake illegal lo pu alanglitum declare lo. Tangte pini hadak aron rilo lapen penap penap dike eviction klempo puta pangdak-etlo pulote pi apotsi non hem kimi pibomlang. Kedamtang Thangthang chiklo niphai 20 arni first ladak kachingki kachingvai cheng PGR VGR aputhak ahut ke halaso ahut ke dak ke hemso hemsa dak government scheme amu amukha an ke angton ta suspend etpo, ington etpo lapen dak ke klem longlelo pusi pulo tangte tame non atumi tumi dik alom anta block pen PGR VGR along kedo atum aphan aron ri pen ladak pen an hemso keron lapuson hemso kelongdun dopiklang, hemso kipi dopiklang. Hem tharle pu pu dobom, hapu hemso ta pibom. Pu business abang pu paklembom, pu hem abang ta bang pangtuibom pacharningbom, lapu sai katiki abang ta bang angkang chepathebom, adang chepathebom. Lasi amutpi ilitum non abang ke eviction keklem ke ahoklo. Pini hem don 2000 aphan eviction keklem ke joike kali. Dak hormu kachesik kachedang nangji dopiklang, hala abang ke itum chinilo. Seta eviction klempo pu alam pangdak-etlo pulo tangte non amat tongsokot pen alanglitum aphan labangso trading license abang ke immediate cancel nangpo. Lapen anpar abang ta longle phelang dak ko-an ma free land kedo, government land kedo, athe dak High Court order ke dak ke hem pangpatong longle pusi puchot ke. Hem abang pahenori, hem patongri pusi puchot, hadak longle paphori pu alam pupe ke. Longle Hemphu ke council atumsi, council atum halaso longle along kopisi keklemji ma hak lake council atum alongsi arpu dolo apot abangsi labangso free land along ko-an ko-ansi longle adang kethe ma hadak achiri apharo pharo inut abangphu hadak sai katikiji. Lasi haladak abangke un-an keprap pen kopine scheme deng pen hadak afforestation thengpi thengphrang ke-e pen haladak labangso council pen kechengphit aphansi pachini-iklo. Lapen anpar abang ta halaso along abang non ilitum abang halaso hemso amukha kipibom keronbom abangke non tongsokot abang government scheme kopima along ko-ansi kedo ma, JJM punoi, PMAY-G, Awas Plus punoi, son ko-ansi kedo ma ke non tongsokot Karbi Anglong Autonomous Council hala abangke non amat khindang serak nangpo, ingkir serak nangpo, halaso abangke ington serak nangpo. Lason thom abangsi non jasemetpet council atum keklem nangji kenangsot chadi abang lahelo. Lalo jasemetpet ilitum kemang abangke. Ihin abangke kharli nangji pulo, ihin abangke la development asai ta klembom pulo, lo ke kharli nangji pu abangsi lapuson keklem. Ketharle kangtung pu asonte council pen pini ahokpet abangke alanglitum kopisi keklembom ma halaso pen akaprek angdengsi itum pini theklongji apotlo. Katharle kangtung pu asonte pini ke alanglitum non state along jongsi law enforcement aphan alanglitum chohanglo pusi pu ta pini arni halaso alam abang ta klardak abang chine, hanglone hanghelone pute alo ta lo-etlo ne lole lang ne. Lapen anpar abang ta jongsi eviction keklemvekji pulo tangte hala don 22 atumsi stay order abang kelongchot, don 22 ahem atum aphansi paphori panahokri pusi puchot. Tangte don 2000 thakthak haladak dolang. Pulo tangte hala ko-ansi stay order kave atum ahem ke hala kapatongji aphan ke pini pen ke ahokpet hem ketong cheng-et nangpo tangte pini ke gari punon ladak hem ketongji aphan punon police force punon bulldozer punon JCB punon Falkland punon nangsun toi sita Karbi Anglong nangle-et nangpo. Ta hala nangklemklesi pini hadak PGR VGR area alongsi, halaso aklam alongsi damsi pini Karbi Anglong Autonomous Council a CEM kehai Tuliram Ronghang hadak dak flag car, flags abang hadaksi kesom dam odam dongpo, hala abangke isi alam kan asonsi itum theklong rong hala abangke. Lam kan pu kopi apot masi puma. Hala keklem nangji abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen le atoi pidet pen circle office pensi atoi pilo ke. Haladak a flag song ta tok anglo haladak. Hala abangke ordered by Assistant Revenue, Dongka Revenue Circle pu toktang angphit alo ke abang CEM si ketadam ke chelongledetlo ke. Circle office atum pensi klempo, komatsi keklem ne abangsi klempo. Lasi ladak abangke nelitum isi kaphereso abangke non lang nang pulo tangte pini arni jongsi Karbi Anglong along jongsi kopine a corruption a case pulo asonte pini komane Debojit Saikia tangho, komane thedung thedung komane advocate aphansi hire ji. Ingtangkring ingtangkring advocate aphansi hire ji. Tangte pini Karbi Anglong along ana issue kethe erset prungset adak ana issue kethe pini pi apotsi case det chinilor pi apotsi pini council standing council toitetlo. Lasi keklem kapangkreveklo lapen keklemkleji si thailo. Mo klemdet pulo itum ropo archopo alanglitum aphan. Alanglitum klemdet pulo alanglitum aphitsi ilitum ke non ta dolo pusi pulo ke. Same halaso along abang ethe lam kipu kangtung abangke jongsi laso case ke ahokpet abangke kerem nangji a case kali. Kerem nangji case kali, lake haivek nangji case, lake Supreme Court order kedotang ke theklorlo, lake ahokpet ke notice kipi nangji kenangsot kali, patong phida un. Sitame labangso case jongsi remhok pulo tangte labangke Karbi si kerem, laso case jongsi remhok pulo lake Karbi Anglong Autonomous Council si kerem, labangso case jongsi remhok pulo labangke CEM kehai Tuliram Ronghang si kerem, lapen alangli risangho atum si kerem apotsi, labangso case jongsi keremhok kehai nangji case si kerem pulo tangte labangke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum, la alanglitum angbong kopine bidi kanglim, alanglitum si kacheparem bor-i, lapen alanglitum kopine arlo kachingvaiso kedo pensi kacheparemhok pusi lake rat atum ke chini nangji laso alam abang. Lasi non jongsekot abangke labangso case ansosi ardi padunei abangke kenangsot pulo alangli senior advocate ko-an ma ador ke Supreme Court advocate ma hire noi, corruption case Karbi Anglong along kopine tangka kapanglim a case pulo tangte alanglitum thedung thedung advocate si hire lo ke tangte. Lasi jasemet abangke alanglitum keklem kapangkre theklonglo, lasi ilitum ahin pen abangke, rat ahin pen abangke, hem ketong abang emek hini pen theklongle tik abangke, ilitum ke labangso kachesong abangke pusi ingthurbompo, chesongbompo, lapen jongsi un-edet arni make Karbi atum ke emek char athai avelo lapen phelangke rat ke reng un-elo, lapen anpar abang Karbi Anglong angkangpi Karbi Anglong kedo Karbi atum an ke kaita keche ke BSO pen kaita akengpak aber kedo nang pen isi kaita chekopju pen longle phelang nangkethi ke pusi nangthibompo, amutpi alam abangke, la-ik helo. Okay, isi alam arju nang, kami la CEM ke la media no keningje abangke, la High Court aphan aman kipi ajoinesi la eviction abangke nangpelo pusi pu. Jongsi la-an aman kipi pulote la Sarthe Phangcho ke alangli ke High Court pen ta chevan-ik lo alangli ke kagos ke. Pen ta hala aphan kopi pusi tharle ke, kopi pusi tharle ke, laso alam pine nangtum ningje ma? La jasemet ke keklem kangtung ke pu angthek ke lake ri-et dopiklo he. Lake joipik, kelongji aphan ke angthek ke. si rat ke-arjap nangpo thelo, Sarthe Phangcho alongle alam chethanlo pulo tangte lake ha nelitum school charlibom ahut penlo lake. School charlibom ahut ha 2005-6 alom pen ta aphrang lang. Laso aphuthak ke ningkan thomkep kechokpo laso alongle aphuthak ke. Lasi 2009, 10 alom lam anta dak ke laso a-case ke lake kehaitanglo, lapen dak council along ta abatai batai dak ke a-file kangthon-etlo. Lasi dak ta klardaklo, longle aphuthak pulo tangte lake Karbi Anglong Autonomous Council atum arideng si dolo, Karbi Anglong adang pi-an abang ke. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kopisi kacheparai ma, hala helo lamlo pusi Guwahati High Court pen ta appellate authority pu Karbi Anglong Autonomous Council aphan pi-etlo. Seta haladak abang ke ahokpet abang ke doni don thom aphan ta terek un-elang pulo tangte, anpar ke terek ingtungte pulo tangte kopisi kamatha ma ilitum ta chini unlo labang ke. Lapen la Sarthe Phangcho alongle along pen terekji puta lata niphai 16 arni Thangthang achiklo. Dak Phelangpi lo, Kheroni lo, la tovar akok along amatsi non kikhi bom a-MP Amarsing Tisso kehai alangli methang si ningje tekang veklo. Therepo chiklo, March chiklo, 7 arni abang ke tharle vekpo pu alangli methang mata ningjelo. Seta non pu anta jo, non ke Paipai chiklo nangle kai anlo seta theklonglelang. Lasi alam pen asai abang ke chetonpepinlo. Lasi non lethot seta dak abang ta eviction order abang ke alanglitum abang pidetlo. Athema pi apotlo pulo tangte lake rat ahin pen laso kachesong laso kethur abang dokok apot. Lasi non atumi tumi dik het haladak a-banner ketardam lok ta, ni 15 dak pen kethurji aphan apor kipi jut-etlo apot. La jutkok aphi ta thang asai nang klemkle pulo tangte rat atum ke mathalipo, thang nang klemkle pu apotsi hadak abang ke mo pen pulo lamkan isi anatok kosonsi dak arjap phrong phrong lo, somdam choklo. Lasi lapuson aning kehanghe angthek abang ke klangbomlo. Halapu abang ke High Court aphan, ihin abang ke High Court aphan man kipisi tharliledetlo, eviction klemkledetlo pu ta kipu. Halapu Sarthe Phangcho alongle along abang ke High Court pen Council atum cheparai non pu, nangtum helo longle hem pulo pu ningje-er aphi ta halapu abang aman pipe. Lasi emethang amonit aphan rap nangji pulo tangte haladak abang ke Council asor abang ke dak abang ke nangklangkle. High Court aphan man kipi ajoine si klemkledetlo pu ta puji. Seta ha komatne aphan rap nangji, ha angtan pen kevang amonit aphan rap nangji pulo tangte High Court aphan arkan pet seta rap unpo. To lasonsi dambom alam abang ke. Lasi lake arjuno dak alamlo lapen ning jangje meme alamlo. Lasi non ke amutpi alamlo, lake kacharju-oji athai avelo, keklem kangtungte abang ke lake theklong pamelo. Laso keklem kangtungte pu theklor apotsi ilitum rat abang ke kachesong abang ke ponbom nanglang, ingdoibom nanglang pu kipudam-i athelo. Lake rat kachesong le kangtonlote dak amatsi ingtonkoklo lake. Keklem kedam dak amatsi ingtonkoklo, si ilitum kachesong abang ponbom nangkokpo. Lapen anpar abang ta ethe abang ke non Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum abang ke jasemet abang ke aphrang non Team Karbi Anglong kachari atum chipu. Netum kedo ahut tong, nelitum kedo ahut tong laso keche ke BSP PGR VGR along longle kepek ma. Nelitum tong alanglitum aphan kevan ma. Nelitum tong alanglitum aphan hem chikimoi pu ketoi ma. Nelitum kali ha ningkan 30 40 aphrang pensi alangtum vandet ke nelitum le pilo epap kedo ke pusi kipu. Tangte apo chokche de asopo si klempo ke tangte. Lapen anpar abang ta pini Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pini kangni ke aphrang kechokche atum chokchelo. Karbi Anglong angkangpi do-an atum ke alanglitum ke isi apun achak kechoklo. Ari akeng amek ano dochot kali, alangtum ke isi anu jokpi ason man pen komatlo klemlang ke. Lasi halaso anghoi ingni lun pen anta nelitum pini rat atum ta nanglitum aphi si dolo pu ningjedet aphi anta alanglitum klem thekthe lapen klem un-e pulo tangte arpu along abangsi dodedet pensi resign detsi komatne keklem thek atum si arpu ta pipon. So lam abang ke ahokpet abang ke lake komatne sok nok kati kitang adim along lake mane ingnar chelong chainong pachoche nangko aphan kangkai pi nangnaklo lake. Lasi amutpi abang ke hala pai kangkai pi kali, hala sai kati kitang longle phelang acherai tang adim alongsi hala dak abangsi alanglitum kopine scheme abangsi dengphi nangpo non. Kopine thengpi rong tong ke-eji ma. Thengpi si nangpo. Thengpi tong ke-eji ma mane kaprek kopine tong keklemji ma, hem si patong longle puchot ke. Free land an abang ke lo, council che-en thume ke alanglitum. Lasi hala abang ke keklemji athai kave ong kachepharang thekthe ong si hala abang ke niphai 12 arni eviction, 11 arni eviction notice pidet pen arni kejut si lahai abang ke rat aphan kapamanghu alam si asai si keklem chot, hala abang rat kemanghu nangne lapen rat atum abangsi non abang ke tongthip pen lason keklem kapangkre atum aphan abang ke Karbi arat atum abang ta man peng kipi abang ke pangthek nangpo. Komat abang pu aphansi manpeng kipi nangji ma, komat aphansi pathe nangji ma, komat aphansi richo hok nangji ma pu hala abang ta ilitum rat atum pangthek nangpo. Hala kali pulo tangte ilitum kali kalang aphan abang richo hok rong, kali kalang aphan ang-i kevan, kali kalang aphan akeng kecham pulo tangte mo kevangji lang apor ma labangso akhei ke lapusi itum virchok hangjangji. Lasi amutpi abang ke non kapangthek seroi pen labangso akhei karaikomji aphan ke anuttin along ta arpu do-ik-et lo. Lalo. Apor en thuara lo di. Ta kenangsot alam sel ba. Mama lo la.